Cambio de display Huawei P Smart. Desarmamos el dispositivo y desconectamos la batería y los flex. Retiramos la batería con ayuda. Colocamos el celular en la plancha de calor. Retiramos el display viejo del marco. Hacemos la limpieza con alcohol. Quitamos los residuos de vidrios y goma. Ahora colocamos pegamento en los bordes. Colocamos el display nuevo y sellamos bien, para que se selle perfectamente y dejamos secar durante 1 hora. Pegamos nuevamente la batería. Conectamos el flex y comenzamos con el proceso de montaje. Encendemos el celular para probar el táctil. Una vez revisado, ya estaría listo para entregar.